2-нче сюрбе сылгадери Джокускайга театрдах концерт тырсалалах Евразия народтарыне пагынкинин тутохтара. Бірайегі тазжалыларға министерство ойады. Бүгінерге хангала сулуғын сергер отугар ЮНЕСКО форума бұратурар. Аразы үйдіттің үш онайдар, эпахат олар ачылар кытталар. Орта дойду үдік сергер, аны үйді культуратын алтығы да болатурар. Сейлі кәлер сюжаға көрін. Андойду народтарын эпостарын қарыстағын онна сайыннары, маннық сүрін сыйлылақ форум ортодой дүгәтерелінне. Онтан тақса араз дойдуттан толырақчылар қытынлылар. Форум олынқа дойдудығар боларын бұғыдынан сұқа народын эпағынан сығаланынан. ЮНЕСКО генеральный директора Ирина Бокова форум аралыытығар кәрін маны ұлджет болды. Сақа сере бұл тәрілтені күтті үлетін қайысқата әлбәғін маңнайғы президент Михаил Николаев білетәді. Дөсті дағыны байыты қанады, аңардыз эпохынан фольклорынан ұра болбаққа білігін үтчат, күйірақта болу түгір, науқат адды үтігір, ЮНЕСКО үрді олыққан үлелері үйтір. Күрәтчілер, монголлар, қытайдар, қырғыстар, онна да атын омы культуратын күтті білістілер, сенәрділер. Манна ЮНЕСКОны көрен баран олыс үйірдім. Bu olonxoları, ünküleri, kulturun saydığının tuhunun nadalak görebin. Olihin olonxolar, onda olonxoslar nar bar bulunlar diyebin. Евразийский народтар эпостарын сынтыра арияр туғынан арасыяға Илдархан Игор Борисов әтін тұрадда. Білген эпохы көмескүр, қарыстыр соқуан үліға келері күйділдер. Сарғыланы Элина, Федор Тарасов, Сахатир Бегинда, Қаңалас.